Nangli kachor-iklo ma? Kalang-iklo ne. Amen, nangli men ke? Kareng Kramsapi. Kareng Kramsapi. Tangte nangli la mo pen nangli thanlo, alangliphan ke nangli loksi lana pu labangso alam ko-an ahoklo? Ahoklo, lake neli si kechalana veklo. Seta alangli ke lani ke osomar ta bikrai lang. Ke laso osomar bikrai pen ke neli ke kopusi chepareng ma pu ke neli ta bidi klem nangkoklo mati. Ansi theng abang ho aso ho theng nangpik nangpik. Anke atheng ta ipeng aduli ve. Aso ipeng aduli pensi neli theng che-en nangpo, ibela theng che-en nangpo. Ke nanglerok the theng papengpo. Anke neli cho aning samlote pai gari atum vangpo chejoronpo. Lapuloksi neli hem asor aphan ta chelanalo. Anke oso ta kacharli ta do halaso ahut. Non ke laso kacharli pen theng kejor kejor pensi an kecho dahalo, anke oso office ta dahalo. Lasi neli kepacharlilo, oso aphan ta. Tangte ni, nanglitum aphan kopine sorkar pen, kopine hemso tangho, pine Orunodoi poisa tangho, lapuson kopine nanglitum kelongdun dolo ma? Halaso ahut ke atheng na ta longle. Kali non he, non ta he. Non abang bete neli sorkar nangkanghon neliphan dolo. Orunodoi ta longdunlo la ningkan hini ne ke neli cholonglo ke laso asap asap penlo non. Ningkan hini angbong nangli kelongdun chiklo along ko-an nangpilo nangphan? 1000. 1000. 1000 kelonglo, cholonglo lake. Ahok alam si neli thanlo, cholong tangdet apot ke sorkar aphong ta anong pinangji. Kalang, kalang. Lalo neli dia chodun longvek, chodeng longveklo labang ke. Pine hem tangho lahai abang ke ave. Keso ahut sitame nelitum, kesung ahut ko-an un-e ke la neli chor tha kengcheng lok paphoi ni. Paphoi ni akengcheng lok lang. Amen ta, mo pen nangli arjulo tahai lo, Jiren pu mati amen ta. Jiren Terang pulo. Ahem, neli hem asor amen ke, anke neli ta. Ke la neli hem asor ta kengcheng lok lang, ke hala lo pacharli nangji aphan ta neli bor-i nang lang. Anke kecho nangji aphan ke lahai le kali pute nangripi abang avedetlo mati. Ke neli le chebor-i-e ta chebor-i nangkoklo. Lasi chene tene la neli sopo abang ta class 10 neli chepapat. Don doi du. Neli kachoningriji abang ke la neli hem asor ta akeng chinglok, non kacharli ta lapusi bor-i bomlo, thengthang pensi hajira ju sa chovedunpo, lahai pensi non kacharli ta dolo. Sar aphan kachoningri kangtung ke. Pine neliphan ta avaisai nangpi asonte laso so non kacharli un dolang, la inut kacharli aphansi neli ke. Ansose nangrap thu te pusi neli ke sar aphan choningrilo neli ke. Neli ahin abang ke la-an vel. Nangtum arong ke? Terang arong. Terang arong. Oh, Biar, Mohiram Bey arong. Mohiram Bey arong di. Oh. Mohiram Bey arong lo nelitum arong nangke non mat ke, laso arong si dodunkoklo mati. Ke Mohiram Bey arong si dodun apot lasi. Nangchoningridun ke lapulo. Hem abang te long-un-e pinlang, la neli hem asor ko-an ne akeng kachinglok pusitame hem abang ke long-un-e. Laso hem long. Aphrangsi nangli men chethan ik tha? Dhiren Terang. Dhiren Terang. Accha, ante nangli lapuson, nangli lason, nangli keng ta damthek pememe, aduk ave pememe, nangliphan lapuson sorkar pen kopine nangliphan lapuson akerap nangliphan nangkepi dolo ma? Avelang. Avelang. Neta dak local committee atum komane nangtum aphan nanghumrilo ma lason kevang? Nanghumri lang di. Ante nangli somar aphan kachelana nangli kopi pensi nangli lapuson la-an nangli honghap hongru sitame nangli kosonsi kachelanalo? Lake la non sarpi pensi nanglanalo. Sarpi neli keso an ta sarpi nanglanalo, ako chumu vejun me ta la neli hem asor si bang theng kejor kejor neliphan nanglanalo. Theng kejor pen lok si nangliphan nanglanalo. Hem isi aphan ta he? Hala oso neli sopo aphan ta school padun ta kelanglo. Theng kejor pen neli school padunlo non Dolamara an ta. Tangte non nangli, nanglitum dak Duar Bagori along, nangtum a-EM aphan nangli ahin pen kopilo ning ingthir-et pen nangli kechoningri kangtung ke? Kangtung ke lapulo neli ta thangta karbar ta ave, nangkerap lo, asonte nangrap te pulo he. Avedelang ke jo. Sar lapulo jo neli ekdom he ketikok tiki pen apotlo jo lasi piman aphan ansi neliphan nangrap tha pusi nangchoningrilo. Son isik, dotik isik, neliphan nangrap te pulo neli nangchoningrilo.